Cuairt San Nioclás le Clement Clarke mór. Go deireanach ihe nolog ó chean cean an tí, níor a cur as ein duine ná lochóg an na sí. Bhí na stocaí crocha faoin matl go becht, faoi réide San Nioclás agus súl an na hecht. Bhí gach páiste na Leabhar iad cuachta go teán agus bringlóidí íbnis a dans an na geán. Bhí a scarf mhór bháma agus caip ar am hain is muid sínte faoin marálín, go sábh is go séh. Ach go taban an ngádín chóla torn nar yes. Go rair as a Leabhar gur freab is gur has, an nónlam go fisrach de ruachar te lasta gur osclís an ineog á lethe go gasta. Lasú léasrach a gealaí an sneachta bog úr, a sailtú go splódrach hech is bhór, go bhachas go siléir 8 bheag rua, is cá sleán an fearig lóte a techt thugann gan dua. Agus tumánaí tappa go bríomharas go beá, Danís an torte San Nioclás gan strá. Cha héasca le hullar bhí gach fias a spéir, go lig sé hen fedas an nanim nó go léir. A hintrúch sa hárnach a ruag sa radere, a choméad sa chúpid a ruagade sa freabade, suasliv an bóse go bar balla a cháde airigi, prabigi an jean liv an árde. Mar dhéaló go feote nar a héittar den tráidiad, airíonn an a gcuafachas crochtar go hárdiad, mar sin go bar tí leis na fianna de léamh, a gáirín lán brigán agus San Nioclás a héin. Bagairid an na dhéisin gur chólar a dín, preb agus pramsá le crúba gach fie, agus cúl leis a bhainneog go bhéchain má Cuairt. Siúd an nuas as an simléir, San Nioclás de Cuairt. Bhí allan is fínachid ó bhain go bar, luireach agus súí ó fost go báil, mála mór brégán har a rím crocht an dhéir, cuma an cheannaíad is gá oscailt go fial. A lechan mar rós faoin nach rua go snasta, a rún an na cuir is a húla go lasta, a bhélín beg dearach bhí gáire beg dána is físóg mar neachta a titim le fána. Gal tabak an na hímpel is a chlegan faoin néal, is a rúdín beg cailce sáit an na bhéal, bhí médal de bholag har a chris crocht amach a chrathach mar glóchoch nuair I licach sé racht. Ma chrain is ma grái, ma San Nioclás grí, an ferín beg plucach lán sunnis se sprí. Nuair a chuich sé a húlam go clasach is go ciún, sé heigis go rí bhá nach ra dachar an dún. Focail níor lá sé a chur chuige go beá, agus líon se na stocaí sal ar chas am rá. Leag méir le na rón agus deire faoi luas, gur imime de freab an simléir suas. Is deach leis sa sleán an is lig fed as chach, is mar fitil le gcuafach as lá go brach. Is chólas a uagarte, a wad I géin. Nolik mór wa riomh a cháde go léir.